vinaka nikua ena noda ivaqa vakayalo lekaleka ena vuku ni macawa ni sovaraki na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu, na yalo vou e veivakabulai. Na Yalo Tabu ga na yalo e vou. Koya oqo na yalo ena dau veivakabulai. Na yalo makawa ena iyaloyalo ni noda lesoni e vaka na sui mamaca, vakasama ni butobuto, vakasama ni mate. E bula o ka e sega na yalona, e mate ki na ivalavala ca. Na vosa oqo na Yalo Tabu ena iVola Tabu makawa, na yalo e vaka e raici kina na vakasama ni vosa e dua e tawa Seitani. Na vosa oqo na Yalo Tabu, na tabu, e vaka e raici kina e dua na icegu rawa kina na bula. Ena icegu oqo ena vakasama ni vosa oqo na Yalo Tabu, e cegu tawa Seitani mai na ivalavala ca kei na butobuto, na icegu ni Kalou, koya e rawa ni yaco kina na bula. Kena ibalebale, ni da mai vakacavara na macawa bibi oqo, macawa ni kena sovaraki na Yalo Tabu, sa dodonu meda rawa ni vakananuma meda tawasei keda tani ena so na ituvatuva ni veiqaravi ena noda vakayagataka oqo na sala e lia tamata kina na Yalo Tabu me qarava na cakacaka ni nona veivakabulai. Baleta oqo e sala makawa, ia ni da vakayagataka ena sala oqo, sa sala vou e vinakata na Kalou kei na nona Yalo Tabu. Ni vakayagataka ko ira na lewe vuqa, sa sala ena tubu kina, sega wale ga ko ira na lewena era vakabulai, sa na tubu kina na kaukauwa eda na sarava tiko ga kina na cakacaka ni Kalou ena keda maliwa. Ena noda lesoni na italanoa ni sui mamaca ena nona raivotu ko Isikeli, sa vaka e raici kina ko Isireli ena vanua ni veivakabobulataki. A iyaloyalo ni sui mamaca oqo, a iyaloyalo ni matanitu ko Isireli, ena nona sa mate tu o koya ki na cakacaka ni valavala ca ena buca ni veivakabobulataki, sa lewai koya na cakacaka ni ca, ka sa sega ni vakatulewa rawa kina o koya me qarava kina na Kalou vinaka ko Jiova ena nona gauna galala. Sa kena ibalebale, ena buca ni veivakabobulataki oqo, sa sega ni lewai koya rawa kina ko Isireli mai na nona sa veitaliataki koya kei na veitalia ni yalodra kei na lomadra ko ira na tamata era sega ni vakabauta na Kalou, ka vakatokatokani na nodra bula ena sala oqo. Ia sa sega ni karia tani na nona inaki na Kalou me na yaco na gauna, me na yaco na gauna ena rairai tale kina na cakacaka ni nona sobu na yalona na Yalo Tabu me ra vakabulai, me ra vakabulai ko ira na nona tamata sa tu ena lomadra na nona veidigitaki na Kalou. E vica na ivakavuvuli leleka eda vulica ena lesoni rawarawa eda wilika ena mataka nikua. Ni da raici Isireli ena vanua ni veivakabobulataki, eda raica e dua na kawatamata era vakabobulataki ena vuku ni nodra talaidredre. Era biuti Jiova na Kalou dina, ka sa tekivu me ra qarava na veikalou lasu. Era sa biuta na Kalou ko Jiova, ka ra sa tekivu me ra qarava na kalou lasu. Ia na ka e raitayaloyalotaka ko Isikeli na parofita, sa raitayaloyalotaka na cakacaka ni Kalou ena nona vakayagataki ko Isikeli ena nona vosa me parofisai me rawa ni yaco na sui mamaca me bula, me yaco na sui mamaca me na bula. Eda vulica ena ivakavuvuli leleka oqo na cakacaka ni vu ni ca ena noda bula. Ena sega ni vakatulewa rawa kina na noda maqosa kei na noda kaukauwa taucoko. Sa vakaitaliataka na cakacaka ni vu ni ca na bula savasava. Ni da sa sega ni tamata, eda vaka na tamata eda tawasei tani me da nona. Sa veisolo na bula, ka ni sa veiwaki vata kei na draki ni bula e dukadukali ka ivalavala ca, butobuto, sega ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Na irairai ni cakacaka ni veivakabobulataki ni yali na Kalou ena bula ni tamata. Sa bula ga, ia sa mate ena mata ni Kalou. E baleta ni yali na Kalou ena bula ni tamata, e vesuki na ka taucoko, vesuki na noda vakatulewa, vesuki na itovo ni rai savasava, e vesuki na noda dodonu meda vakatakila ni da luvena, e vesuki na kaukauwa dredre meda na sereki keda kina vakataki keda. Ia da na raica i ke ena cakacaka ni nona veivakayagataki na Kalou ena bula ni Isikeli. Na nona kauti koya ni sa tiko vei au na liga i Jiova ka sa kauti au yani na yalo i Jiova ka vakatikori au ena loma ni dua na buca, sa sinai tu ena bula. Na cakacaka ni Kalou ena bula ni tamata. Ni yali na Kalou ena bula ni tamata, oqo na ka sa yali. Na cakacaka ni nona veidusimaki na Yalo Tabu ena nona vakalakovi keda ki na veika dina. Veika dina au kila ni sa qai basika ena loma ni dua na gauna leqa oqo ni tubu na mate na COVID-19. Kemuni na noda ivavakoso, na cakacaka ni masumasu ena veigauna eso eda dau qarava vakaivavakoso. Ni sa vakavulici keda na draki oqo, kau vinakata meu vakadewataka tiko ga vei keda ke rawa ni da sa vakayagataka na masu sema oqo ena noda bula vakavuvale. Sa tiki ni noda bula na vosa ni Kalou, na lolo, na noda masu, na noda masu ena vutugu, ena noda vakadeitaka ko ira oqo a noda inuinui ena bula kina na noda vakabauta. Kevaka eda na sega ni vakayacora na sala kece oqo, ena yali tiko ga kaukauwa ni Kalou kei na Yalona, na nona veiliutaki na nona Yalo Tabu ena noda bula. Sega ni dua na ka dina ena noda ivalavala na tamata ena mate kina vei keda na veitovo e vakarokorokotaki kina na Kalou. Sa vakamamasu tiko ga vei kemuni na noda ivavakoso me kaukauwa tale, sauraki na katakata vakayalo oqo. Kena wiliki na vosa ni Kalou ena noda veisiga. So era qarava tiko, ra wilika na iVola Tabu e lima na wase ni vola ena dua na siga. So era wilika na tolu, so era wilika rua, so era wilika tiko ga na lesoni e vakarautaki. Era sega ni ca, sa yaga meda vagumatuataka ka da okata sa tiki ni noda ibula, meda maroroi kina na nona dokai, na nona tiko, na noda tawasei tani o keda, meda vakayacora na cakacaka savasava me yavavala kina na icegu tabu ni Yalo Tabu, me vakayaco ka tiko kina ena noda ilakolako ena veisiga kece ga. Ni da raica na tikina e koto ena noda lesoni, na tikina e 3. Sa qai kaya vei au ko koya, ko iko na luve ni tamata, sa na bula rawa li na sui oqo? Au a qai kaya, kemuni na Turaga Jiova, ko ni sa kila ga. Eda raica ena rarama ni tikina, ena tikina e 3, e vakadeitaka toka na daunivolavola ko Isikeli ni bula e tiko ga ena liga ni Kalou. E sa qai vakayagataka na sala oqo na Kalou ena bula nei Isikeli me rawa ni vakadewataki kina ki na sui mamaca me yaco me na bula. Parofisai mada, ma parofisai mada. Na vosa ni Kalou ni ko ni wilika ena veigauna kece ga, ni sa wilika tiko na nona vakasama, na nona vakanananu. Ena italanoa oqo, ena nona taro na Turaga vei Isikeli. Ko iko na luve ni tamata, sa na bula rawa li na sui oqo? Sa vakataudeitaka na italanoa oqo ni sa dua na gauna sa vude cake kina na bula ena vanua ko Isireli, ena vanua ni veivakabobulataki. Sa tekivu me kidava na yalodra kei na lomadra. E vaka e dua na gauna ni liliaci. Nodra liaci ira ena vanua ni veivakabobulataki, era sa raici ira me vaka na italanoa vakaibalebale ka koto ena Luke 15 ena italanoa ni gone cidroi. Ena tikina e 17, kaya na iVolatabu ni qai kaya na gone oqo, sa qai kilai yalona tale. Ka qai cavuta, au na ia ka lesu vei tamaqu. A itukutuku ni sovaraki na Yalo Tabu ki na kawatamata oqo sa itukutuku e via vakataudeitaka na Kalou. Na parofisai se na cakacaka ni vosa ni Kalou sa vosa ena rawa ni lialiaci kina na tamata. E baleta e vosa na Kalou ki na yalo, e vosa na Kalou ki na bula, e vosa tale ga na Kalou ki na ka sa mate tu. E vosa na Kalou ena nona kaukauwa, rawa ni sereki na tamata mai na ivesu ena kena veimataqali, e vesu ka vauci kina na nona ilakolako. Meda kakua ni nuinui ca ni na donumaka e dua na gauna ni veiveisau e vuqa e tara na noda vuravura, ka vukei keda na dredre ni mate levu oqo na COVID-19. Tao kina na nodra vuli na gone, vei kemuni na vanua ni veicakacaka. Ena yaga me bula na noda inuinui, me kakua ni mate na noda inuinui, ni vakayadrata na cakacaka vakayalo ena veika au sa vakamamasu tiko kina vei keda ena mataka nikua. Ko ira oqori era sa dovi tu me baleti keda. Era yaco na veika kece ga oqo me sala meda na rawata kina na bula. Ni da via dro tani mai na buca ni yaloyalo ni mate, ni da lako tani mai na gauna ni noda sega ni liaci keda, na cakacaka ni Kalou ki na noda bula ena kida mai me vaka e dua na rarama. Raica na gone oqo mai na bai ni vuaka, sa qai kilai yalona tale. Na cakacaka ni Yalo Tabu ena gauna eda soraka, eda sema tiko kina vua na Kalou, koya na vu ni bula, ena sereki keda ka cila na nona rarama me rawa ni kida na tamata, vakadeitaka na veika dina. Oqo na sala ni ka dina ena lesu na tamata ni sa qai kilai Tamana. Kila na Kalou, ko na vakataudeitaka ena lesu na bula mai na vanua ko vauci ka vesuki vakawasoma kina. Ena tikina e 4, kaya na iVola Tabu, sa qai kaya tale vei au, mo ia na parofisai ena vuku ni sui oqo, ka kaya, oi kemudou na sui mamaca, dou rogoca na vosa i Jiova. Na vosa ni Kalou ena qaqa ni masu, na vosa ni Kalou ena noda sere, na vosa ni Kalou ena noda wilika, sa vosa ni Yalo Tabu. Sa sega ni nona vosa ga na Kalou, sa vosa tiko vei keda na Yalo Tabu, koya na yalo na vu ni ka dina. Me tukuna vei keda na vosa ni Kalou oqo na sala eda na bula kina. E baleta na nona vosa e vakararamataki keda, ena dusimaki keda. E kaya toka na vosa, sa qai kaya toka vei keda na tikina e 4 oqo, mo ia na parofisai ena vuku ni sui oqo, ka kaya, oi kemudou na sui mamaca, dou rogoca na vosa i Jiova. Noda wilika na vosa ni Kalou, kevaka e vosa ni Yalo Tabu ki na noda bula, a vosa eda na dau vakarorogo kina. Ni da na sega ni vakarorogo ki na vosa ni Kalou, sa dredre meda na dusimaki, dredre meda na vakadodonutaki, dredre meda na veisau, dredre tale ga meda na kidava ni da sa tiko ena moni-sala, eda sa vaka kina na sui mamaca, eda sa mate ga ena mata ni Kalou. Kemuni na veiwekani, ena macawa ni sovaraki ni Yalo Tabu, na vosa ni Kalou eda vakadeitaka, kevaka eda na wilika, sa vaka e dua na domo ni parofisai mai na yalomuni. Sa parofisai tu ga me rogoca na veika e mate tu. ena noda bula. Kena ibalebale, na vosa ni Kalou sa vaka na ivakasaribariba ni Yalo Tabu, me rawa ni vakayagataka na Yalo Tabu me cakacaka ki na bula ni tamata. Ni ko na dau wilika, sa vakatara na Yalo Tabu me cakacaka, vakayacora kina na nona cakacaka ni veisereki, veidusimaki, veivakararamataki, kei na cakacaka ni nona veivakabulai ki na noda bula na tamata. Nona kidava na gone cidroi oqo na nona tiko kana ena vanua e sega ni dodonu me tiko kina. E kida na yalona ka kaya, o na ia ka lesu vei tamaqu. Yalo Tabu ki na bula ni tamata, dau digitaka vei keda na vanua e dodonu meda na veiqaravi kina. Sega beka ni dodonu meda na veiqaravi ena butobuto. Sega beka ni da dodonu meda na vakayagataka na isolisoli ni Kalou oqo ena vanua sega ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Meda vakamatea e vuqa na veika vakayalo mai na noda bula. Meda vakatubura na kaukauwa vakayalo me rawa ni vakayagataki na Yalo Tabu ena nona savasava, me rawa ni da veiqaravi kina na veiqaravi rawa ni vakayaco bula ena noda ilakolako ena veigauna kece ga. E dodonu meda na qarauna, kei kemuni na noda ivavakoso, meda tamata vakasinaiti ena vuravura ni noda veiqaravi. Eda na sega ni rawata meda na veiqaravi vakayalo. Sega tale ga ni rawata meda na veiqaravi me vinaka na noda veiqaravi. Eda sega tale ga ni rawata meda na veiqaravi kevaka eda tamata lala ena yalo e vakarokorokotaki kina na Kalou. Yalo vinaka, na yalo loloma, na yalo malua, na yalo malumalumu, na veika ena vakarokorokotaki kina na cakacaka ni Yalo Tabu. Kevaka eda sinai ena mataqali yalo me vaka oqo, e sega na ivunau ena beitaki keda mai na loma ni noda veiqaravi kece ga. Ni kusa na noda ivavakoso, mo ni sereki ena kaukauwa ni nona Yalo Tabu na Kalou, ni vakayagataka na nona vosa. Me baleta meda na kakua ni vakawalena, me rawa ni maroroi tiko kina na noda vuravura ni veiqaravi ena noda vakasinaiti tu ena kaukauwa ni nona Yalo Tabu. Ena tikina e 7, kaya vaka oqo na italanoa oqo: Au a qai ia na parofisai me vaka sa vakaroti vei au. Ia niu sa ia tiko na parofisai, sa dua mai na rorogo, ka raica, sa yavavala mai ka ra dui veitarovi na sui kei na kena isa. E dua na tavuki ni veisau levu ki na bula ni tamata ena gauna e cakacaka kina na Yalo Tabu ki na noda bula. E dua na tavuki ni vanua, e dua na tavuki ni gauna, tavuki ni vakasama. Vaka e kaya vaqo ko Isikeli, sa vaka e dua na rorogo levu ni ra sa yavavala na sui ka ra veitarovi kei na kena isa. Na cakacaka ni Yalo Tabu ena noda bula na tamata sa vaka e dua na tavuki ni gauna e vakayaco ka kina na Kalou ena nona caudre ka basika tale ki na bula ni tamata, veika ena dau vakarokorokotaki kina na yacana. Eda raica na italanoa e toka ena noda lesoni oqo. Ia niu sa vakaraica tiko, raica sa tubu cake mai na kena ua kei na lewena, ka sa vakasulumi taucoko ena kulina, ni sa sega na icegu vei ira. Kemuni na veiwekani, na Kalou ga e rawata me vakacokotaka tale na bula ni tamata. Na Kalou duadua ga e rawata me na vakacokotaka tale na bula ni tamata. Ni kavoro na bula, vesuki na bula, butobuto na bula ni tamata, sikalutu mai na ivalavala e sega ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Na vosa ni Kalou ko ni dau vakayagataka, ni sega ni boko rawa na miqa vakayalo ena kena itutu ena nomuni veivuvale. Ko ira kece oqo era na yaco me ra iyaragi e cakacaka kina na Kalou kei na nona Yalo Tabu, me rawa ni da buli tale na tamata, me da veiuci kei koya, e sa rawa ga kevaka eda vakayagataka na iyaragi kece ga ka e sa dovi tu me baleta na nona vakarokorokotaki. Ena tikina e 8, au sa kaya tiko vei keda, sa qai tekivu vakasulumi vakamalua na sui mamaca oqo. Era sa veitorovi na isui kei na kedra dui sa. Sa vakaraica tiko o koya ni sa qai tubu cake mai na kena ua kei na luvena, ka sa vakasulumi taucoko. Oqo na cakacaka vuni ni veivakabulai na nona Yalo Tabu. Sa dau vakavuna na bula. Ni sa vakacuruma o koya na cakacaka ni yalona kei na nona bula, sa vakasulumi na bula luvevale. Sa vakasulumi na bula sui mamaca. Sa vakasulumi na bula e sega ni vakarokorokotaki kina na Kalou kei na nona bula. Ka e talei, meda sa oga ena cakacaka ni lotu, me vaka e kaya ko Paula vei Timoci, dau vakaogai iko ena lotu. Ni da maroroya na vosa ni Vola Tabu ki na noda bula, eda sa maroroya tiko na vosa ni Kalou. Ni da maroroya tale ga na vosa ni Kalou ki na noda bula, o ira na vosa kece oqo, vosa ena vakasulumi keda meda tamata vakaitovo ena ka e vakaturagataki, ka e daudokai, vakarokorokotaki kina na Kalou ena noda bula. Au sa wilika tiko vei keda na veitikina oqo, e vakadeitaka tiko ga na noda bula ni noda inuinui, kemuni na noda ivavakoso lotu. Ni bula na noda inuinui ena sala oqo, keda eda tamata qaqa, ni da lako curuma na veiveisau ni gauna, eda lako curuma na veibolebole era babasika mai. Eda tamata sa tudei ena draki ni nona veivakasulumi na Kalou, ni sa bula na Yalo ni Kalou ki na yaloda. Na Yalo oqo ena yavavala tiko kina, e voqa e levu duadua mai na veivoqa ni veivakatovolei dredre ena dau tara na noda bula. Na voqa ena dau solia na Yalo Tabu ki na noda bula, ena voqa ena levu duadua mai na veivoqa e bolei kina na noda ilakolako ena veigauna kece ga. Sere 120. Oba tu na domo au rogoca tu. Ia kaya na daunivucu oqo, mai vei ira kece na veidomo oqo, au uasivi duadua na domo i Jisu. Au sa tinia ena itukutuku ni kena sovaraki na Yalo Tabu na cakacaka talei ni ka e cakava na domo ni parofisai ena nona parofisai ena ivola nei Isikeli na parofita. Sa raica na sui mamaca ko Isireli, e vaka na nona rai na tamata ena gauna bolebole oqo, vaka me icavacava ni noda ilakolako na dredre e tu e matada. E vaka e icavacava tu ni noda rai, noda raica na vinaka ni Kalou na ibulubulu. Ia rogoca, na Yalo Tabu ni Kalou e rawata me kilica na keda ibulubulu ka kauti keda lesu tale ki na buca ni veiqaravi, meda vakadinadinataka kina na bula, na icegu vou eda rawata mai vua na Kalou. Sa inaki ni veivakabulai ni Yalo Tabu me rawa ni da duabau ga na tamata vata kei na Kalou ena ka kece ga e vakarokorokotaki kina. Na noda duidui, kena ibalebale na noda guleca, na noda guce mai na noda qarava na veika dina ena dau vakarokorokotaki kina na Kalou. Noqu masu ena mataka vinaka nikua, ni na ceguva na Turaga na nona vosa, me rawa ni yaco na gauna ena cakacaka ni Yalo Tabu oqo, sa duabau na itovo ni yalo ni tamata kei na Yalo Tabu ni Kalou, me vakayagataki keda na Yalo Tabu, meda vakayagataki ena vuravura ni veiqaravi, ka vakadinadinataka tiko kina na bula sa tu ga vua na noda inuinui vua na Kalou kei na nona Yalo Tabu ena nona vosa. Vakarokorokotaki na Kalou ena nona vosa vei keda ena mataka oqo.